ko tamni bagai nok nong khoroi tini o Bisram Manjo PS man phaika nin charai no ani sarai phurungni 6 tago bini bandabi riyati prabai be enga buru thani hini saya ano ei ambasa thani hini be saya bok ei gari kai phaika phaiha halai erpori ang bahut khoja khoji khai nai ha maya erpori halang rututei Devdaro police thana outpost dai ang sagoi erpore Bisramganj thana bok information mane khana goi bok bokno uddar khai larakha tabo ang ane basana manha bo tabo bo PS man phaika ei Bisramganj PS dai nin charai ni mu Sonali Tripura bini logi tongna je bini friend bini mung khatam Riya Tripura kami ingke bosa kabo ani kami ingke ei Suknasori ST colony para borok je gari be phemena gari khatam gari be phika bus gari be pheke katana nin mung sagadi ani mong Bir Mohan Tripura tamo jarong na musung mahai Bisram Manjo PS song ini sarai बहुत hambai margo bok akhe uddar khai larmani bagai namaskar janayo